Xanthis, au vent frais du matin, frissonne l'herbe fine. Une vapeur légère au flanc de la colline flotte, et dans les taillis d'arbres en arbres croisés, brille, encore intact, de longs fils irisés. Près d'une onde ridée aux brises matinales, Xanthis, ayant quitté sa robe et ses sandales, d'un bras s'appuie au tronc flexible d'un bouleau, et, penché à demi, se regarde dans l'eau. Le flot de ses cheveux d'un seul côté s'épanche, et, blanche, elle sourit à son image blanche. Elle admire sa taille droite, ses beaux bras, et sa hanche polie, et ses seins délicats. Et d'une main, que guide une exquise d'essence, fait un voile pudique à sa jeune innocence. Mais un grand cri soudain retentit dans les bois. Xanthis tremble ainsi que la biche aux abois, car elle a vu surgir, dans l'onde trop fidèle, les cornes du méchant satyre amoureux d'elle.